Is sé in téma an lei léana ná tóir faoin dúshláin, agus tá anásarm van an rá nach réon druggal in am rátá in águideachta inniuh tuairt faoin dúshláin iríomh nó má bhí nar stop sé sin iad ag treabha lo ai an saol. Is sé an Cúigear tá gceist ná Ciarnaí fille scríbneoir agus láirethóir, ban a bhfuil tóir a chuid filíochta a bhád agus in jaar, agus lech leanúnathe eice cho fada a géin le nuárach, London, an Roiséil, an Túlin, agus ar nói Somália an seo in éireann. Fáiltiú sihir dá chuid in nirisí éagsúla, in as Icarus agus cór in na Measc, agus bhí sin na scríbneoir cónaithe a goláiste na hallscoile blá clia an nora. Bhí láthair tá sí ina ambassador le thar scríbneoirí na héileann. Is sí a chuir tús freisin leis an seo funiúil ildánach raic, agus bhí sé rinne go bhunathirí an chomhrúpa éireach eitiach Ghaeilge atá bil bríomhar agus fás go tréan. Linn chomh tá róisíní chéalachar is agurthóir ábhar I róisín le BBC Ghaeilge. Tá sí gobars na mán le rionsí blianta a réimsí éagsúla craolachan. Bhí sé rinne go bhunathirí an chláir blas príomh iris chláir radio BBC Ghaeilge srá anearna sí héin I léiríonn agus láirethóireacht ar san námatá caite. Léirí sí srahannaí éagsúla chláiricha fáisnéise, ceol agus drámaí, agus scríb sí drámaí radio an BBC na bhí sí ag gabhad in san ranóg edachais. Tá taithí lehan eice in Sámáin chumarsáte a cuasaí léiríonn il-ardan, cuasaí comisiúnaithe, tréinál, bainistíocht, go dtí le bheith na hard bainistíochta. Linn chomh tá trína híchan, tá trína díreacht rééis tasú a ról iontach nu, mar olab le Ghaeilge agus na taibhálína in Ollscoil Bhanúd. Bhí na taibhálína a gcónaí lárnach ina saol agus ina sihir, tá sí anta mar cheoltóir, mar óránaí agus mar scoláire idir disciplínach. Bhí sí na ceann rinne agus na léchtúir le ceol Gaelach, a ring an cheol a goláiste na hallscoile Corca go dtí le Gairid, áit arág sí a marc a daca le curchan cín na taibhálína Ghaeilge. Tá spéis le eice sa tradiisiún léil, sa geol tradiisiúnta, sa gleachtas cruthaíoch, I man éagsúla na Ghaeilge, agus sa stair na smaointeoireachta na mar léirítearí san óráníocht agus sa bhilíocht na Ghaeilge. Linn chomh tá muireann na Ghaeilge, tá glór bíon muireann ar cheangan na glóra is anta in óráníocht na Ghaeilge agus an bhéarlas tír, is óránaí agus ceoltóir tradiisiúntaí as Corcaíine. Tá mór an gradam bainsamachaice in na Measc óránaí na bliana ag gradam ceol Cúigear sa bhíon 2000 agus a híine. Agus rion tradiisiúnta na bliana ag RT radio haon folk awards sa bhíon 2008. Tar éis de máistreacht I daibú an cheol tradiisiúnta a bhain samach in Ollscoil Limní, cha sí breis agus 3 bliana déag mar phríomh óránaí agus ag seaint an flút leis an grúpa tradiisiúnta cáiliúil danú. Is láideoir telefíse agus radio I muireann go RTE, TG4, BBC Alba, chomh agus cuireann sí a chlárthain mallart páirt le muireann a láthair ar RTE radio na Gaeltachta faoi láthair. Tá gráine ní dhiilín linn chomh, tá gráine ina stúrthóir atramach ar Chultúrlann na Cadam ó Fí I Mel Firste, ribh sin bhí sí gabhar a réimsí éagsúla go na Healaíona, mar eistritheoir, mar bhúnsóir, agus cha sí sealanna mar léchtúir in Ollscoil na Banríona agus in Ollscoil Olla. D'oibre sí mar léirethóir an nunad na Ghaeilge sa BBC I Mel Firste. Tá me thar a bheith riamid ach fáilte chomh ar fad in ar gcomhluadar an seo inniuh, agus díodach maid ar le legan amach na hócáide seo, déanam muid beag an cainte le chuileáin ina néanaar ar dús, tá míle fáilte rúbse lucht féchanna ceistní chuirteach, má tá ceiste go aon duine na híanaí atá linn inniuh. Agus ag an deire, le tar éis láirt go chuileáin ina néanaar, beag an play oscailte thar timpeall an bhard. Ciara, tosa muid leatsa. Tá tosa tar éis a bheith os cóir ar scáilán le fada le físháin agus fís na YouTube agus gan mar rá ceann go na chuirsíosnaí is fearr chunig bheith ag an éireachtas a riamh is tosa ar rinne ar YouTube.
Céirtar siúlad fiúlahar, bhfuil tú pléiles na meán fiúlahar. Mí maithe go bhhain agus is tócha go tú ag tagart an bhí seán what the focail a rinne mé féinreachtas se tá strá YouTube a gom dar bannam what the focail agus denna méocht ar rudí faoi héal na Ghaeilge a phlé agus tuis nachhfuil éon cúigear agam leis an tanga. Bhí me denna bhéirta iad a phlé ar levéil go bhéadach le tusathóir nó duine atá tosú amach is héal na Ghaeilge a hiiscint. Agus an ceann ag an oireachtas rinne mé sin díreach roimh an oireachtas a gabhfuil is a níide agus dócha. Ag éirí míú do chuoine, duine ar an ollscoil, gohfuil níos mó ann ná gléasa suas agus dul go club na féile a go bhfuil rudí eile ann agus chomórtais. Agus chuir sé inúirm gur tháinig cúpla duine is suas cúm ag an oireachtas a rá, bhreaní mé ar d seán sular tháinig mé an seo. Agus tá mé duine níos mó duine fí seán sin what the focail ach níl siad takeí amach go fóil, mar go mé gnóhacht le rudí eile filiocht tugraí le éireach ata chuileach mar luigh tú in níos slúthe. Agus beag an tafada de rud éigen rúnda a bhaid taachtamach go luath. Cá rá na breanú chud go fí seán rinne tú. Ceapam cléadún go bé ceán go na buaní is smútá ása a hire le gur cumarsáidí gon scothú. Fu an bíocht tú a cánsa béile nó an Ghaeilge ar do chud fí seán tá tú anhád a chorthain aniuúil agus a persmínta aniuúil. Ó híomh na filiocht, céirtar siúlad fiúlahar, chuir éirí rud a smú go bhfuil tú chuid chud foiine bhisteach an náimsú seo an COVID. Well gur mí maithe go ar dús. An rud is mó is tócha gur mé gobarid ro cúpla rud do seachtain na Ghaeilge ba ceol chuirm nó rud éigen na taachtamach lumsa agus í irisce leis an gcultúla na chuire, ba sé sin na taachtamach dé sathrann agus tá mé gobar I ggófort le déine tá mé gobar ar seo ina meascamid Ghaeilge agus dasa le mar cara Eva, mar chuann sé agla ormsa a bheith dasa agus chuann sé agla orthaí bheith ag leir Ghaeilge agus tá muidir burt a déanana le rudaí a chuann agla uring. Agus cumála sin tá mé ag obair ar mo chéad cnúsach filiochta I gceart, ba sé sin na taachtamach le cúna dé san óir an bhliain se thugann. Agus tá mé anna hástal sin. Agus nílas go bhfuil cead gom níos mó rá, béna go an fáil seo ag breanúir se. Gnóir mé bhéil drita ar agla nach cead gom. Ag bhain súil tú de híal fí láthid I chéire, a bud é ná tú wacha tú hain chuig bbliana ó hin nó fiú dembliana ó hin. Ar tháinig tú go dtí an pointe seo ar phleanáil tú chula chéim go a híal go a ghairim go dtí an pointe seo nuair hit sé amach go rééis mar chun síle rá. Is cinnta ná phleanáil mé aon rud ach dá múlhallamsa ar an géad seachtain ar an ollscoil. Is tócha gnéirthing leat agus mé dul seach cláist an tríóide den staidir ar Ghaeilge agus béarla. Greibh mé ifar hain ag ggéirí bheith buintach le saol na Ghaeilge, mar ní raibh sé sin na héal. Bhí mé ar bís ar tinal búil le daoine a bhí ggéirí Ghaeilge úsáid ina saol sosialta. Agus is sé sin a háladum agus níor éic mé siar riamh ach bháin gur bhog mé go London agus bhreaim mé an sin wem an Ghaeilge agus hiig mé go raibh an fila ar héal na Ghaeilge agus fila ar éan. Ach bhí sé sin eisteach ag an ná mar níor hiig mé go raibh mé tréis iompú I mo Ghaeil ach bhí sé tréis tarlúint. Is ar hála rud a cinn fí le gur iompú do Ghaeil, ní ra cúra ad saoala mar haile go leir Ghaeilge, bhfuil ceart am chéire? Tá ceartta go bhhain. Ach bhí me hitmóirí an takeúil I dtaobh na Ghaeilge agus éon uair gnéanaan rud éigen a bhain leis an deanga is I beléir go raibh siad an a bhródúil agus tá sé sin fós fíor agus bíonn siad a déanana bhíochtaí ach ní higann siad rudaí is saol na Ghaeilge. Ach bíonn sé go mámar is gadam sa rudaí a bhíú agus sin an fá go mí smúna bhar na fí an wat focail agus duine le cá cos a bháinna gom sa dábhairt I gcónaí. Agus ar síl croíoch nó síl na healaíona chur a rútad mar spruach agus tú dearm muid de bhaléin go leis na tríáide. Is tócha go rá ach go rá mé raibh aspa muoín ar é adháil ach tá sé dachar mar legan tú rud éigen amachos de chóir agus mar bhfuil tú muoíach go leir rá go bhfuil sé wet. Beag seans go bhfuil tú chun dul ina dhé agus é alt. Agus is docha gur binne fá gur tháinig mé cinál déanaach go dtí an saol seo. Bhí mé cinál luas sa fihidín ar thosaí mé ag dul ar ordan mar hampla.
ach mar bhí noidir gur raibh mé ag scríb filíochta agus gur raibh mé a déanaan rudí sin ach cinál fecha mé nasca leis an Cúigear ban atach mé agus bhí noidir a rá gur ban atach mé agus cinál mo bhíonanta ahant ach mar bhfuil tú sásta ghlacha leat ní féidir leat do sprochan ahhaintach ní féidir leat ní raibh mé riomh chun búla le ban agus í a fósa sular admhaigh mé gur raibh mé atach agus do chuig céine ní raibh mé riomh chun a bheith ar ordáin nó aon rud mar sin sular raibh mé sásta seasa suasas ará bhád an filiocht a scríb mar sin ceapan go sé tábhachtach a hana a chuir féin agus chattá wet. Agus céadúir a dadú tú sin le do cháirde le do bhaintir a rotú taréis ar hála sé agus tú de dhéagó nó rotú níos sinna i chéra. Bhí mé níos sinna beidir ag brathir céin duine ach ag ísina éagsúla a hála sé má higann tú leat mé ach beidir nar bhí mé fithe dó grad bhí mé do mo chóirde agus bhí mé ag scríb faoi an Ghaeilge ach ní raibh vis ag mo hisismathirí agus an sin tuisnar hiig siad ach faoi éire dúirt mé lóé agus bhí sé có éasca sin ach just níor cred mé raibh mé an érála agus raibh mé héal chun bheith có éasca gan bheith bortha faoi sin an tamar fad. Go mé hart ar féad trí bheith cairig am sin. Agus a rachra sé de héal taréis chud é rála de hisismóí agus a bheith omláin oscailte fí gan a bheith gur é chealt ar aon duine. Dahar sé me héal go mór agus becorda marrá tá drifúir gom a tá pósta le ban, well bhí si ag an am ach so níor cordam a bheith có bortha ach ní winnan sé le cad a ceapan tú a dhéonhí de hisismathirí beidir ach cad a ceapí siad fút nó cén athhrú a bheits ann i do chadrúh ach níor athraigh sé rudí a cha agus tá mé ansásta tá sé bhád níos éasca a bheith onric agus oscailte. Yeah, agus tá go leor scrífa a bhí me brandhfuil chuid go chud filíochta ar íseán éagsúla tharann ar seachtainna agus tá ceán tá thar a bheith trothúil go láinmh ar bhhailad cúpla Albert ó sin na thuirt. Phenomenal woman, yeah. Céin na habertí a dhéirigh mé. Well, scríb mé an dan sin don LGFA an Ladies Gaelic Football Association agus buinn sé leis an sport go puinte ach buinn sé leis an gcuí go mraithnítar ar bhanná freisin. Agus is docha an na línta a rihan lom ná Tom buinnen ach ní winnin sé sin diam chuirann sé lom. Agus an lína níos sin ná is luúclasí méile passion agus ní héanam gur spéislam fashion. Agus ceapan go sé sin ann nuair táú a bhean orintanta denan daoine iirecht beagus fiú dhéanamh diet tuis gur spéis rud amháin ach támuid có mór sin tá spéis na gcuinn san iiri sin rudí ag an am céine. Saolaí tú go bhfuil mrásáis a bhád níos nach muid siad chomhaoine nach agur hain in cín agus tá na fir. Déirmuid mar hamplas na halaíona luatún sin níos túisce gur thug sé tamairt thu héine chud chur rút go raibh tú gearad de héal a chains na halaíona nó stír croíoch íonas na halaíona is sin chur rút. I gapan tú bhfuil aspa muíine a bant lei sin a measc mrá seachas fir. Beidir é agus beidir nuair bhím se ag scríb faoi éon rud a bhfuil le héal is minic go mín daoine rá ó bhíonn tú scríb faoi saol na man ach ní bhíonn daoine rá sin le fér ó scríbann tú faoi saol na bhar scríbann siad faoin saol agus is eolaí a dhéanam se agus is docha gohfuil sé dachar mar bíonn tú sa bhionlach annach chud den ná mar bhean ach tádí fiocht an. Okay, gur míle maid hir tu go ácha ag an tamlí se? An féidir an rud beag a rá bhí mé géirí ceap mé gribh tú chun ceiste chur faoi dúshláin agus is má tá am ag an deire beidir gur féile le tatar astrúm agus is féidir le mé sin a fé. So sin anáid lé tá gceiste ag an deire díadach le beganí léir agus aáil céimmutain agus láirta ríist ag an deire faoi dúshláin. Tá tú hééis sé lua inis, so ní dóilm go me an fannacht céir dad na dús an gurháilete ar lua hira. Ja, tá sé seo cinál trom cúiseach a chaasta go mé rá. Saolig dá mecht duine trééis drochíide a dhéanamh airt, Tá meid si trééis neadaíana bud a chlúis agus catha go donna leat go raibhart éirí as de fust nó de heacha ágáil nó fista chur ar na Gardaí mar hampla.
agus in sin saolig curagás agus le roiméis sa bhó canílach mar tá mé chuna bheith anna chóirimach an seo. Curagás go raibh fear ann agus deis a gomsa a bheith ag obair leis, ach go raibh is a gom go raibh siad tréis caithfh go donna le maná eile. Ní eibróing leis an bhar sin, ní bhéon sásta eibbrú leis. Agus is dócha an nach cainte a rihannom ná an té nach bhógrian aontaíonn. Agus an dúshláin a bhaineann le sin ná caiim is a leabhart amach ar son na man seo a dulling ag lámh an na bhar, agus rís tá mé caint anna generalta tá cásanna difriúla ina darlíonn le héad de rud. Ach má tá mochraí a bhéil agus mise a caintanis saola chuna sa bhreathan na maná a dulling an drochiide sin. Agus má bhí mise cuinethe ó cholanna hí ar réir saola chuna sa bhreathan na maná sin. Agus is dúlan doing ar fad dulráid má tá fémar sin fós is siomh cuachta nó fós a gceannas. Gus sin méid deirs mé. Cur míle maithe go bhhain. Tá gur maithe tu go muidir eis go dtí sin ag an zéire a céire, but Braham an méid túrá Braham bhfuil túrá ghfuilmuid mar ghfuilmuid sais I liggin caddó seo tarlú mar a láiríonn muid machchan na chuine má leanan muid a rá ag gobar lena le sin go rinne agus sinné agus dúlan ag fis a bheith gin chunas é lábh seo, agus ní bhaineann an scéal lumsa ach Braham cinál dúilgus leabhart amach. Gur míle maithe de chéire. Racham muid a rá go dtí gámuid go dtí tuiscut na tíre inis go dtí róisín ní chéalachar. Tá róisín ag gabhar in le BBC Ghaeilge le tamilhá go bblianta, agus tá aine ora ó bheith a créile chláirichaí óneireachtas thar na mblianta, cuasaí drámaíochta. Céir tarsúlaid fí láthair a róisín, céir é an chlochas mór de fáidirín sa léanta seo. An chlochas mór ar báidrín na léithe seo ná seachta le Ghaeilge. Tá line-up ionintach agin tá padréile uair faoi bhrá cháiliúla ag galamach inniu Celtic Queens agus is fiú go mór le straachta na chuine Julie Johnson is scríomh agus tá aisteoirí láidrantú Diona Doherty agus Tony Devlin agus Francis Meza agus nuair níl agus freisin tá chomórtas seolta agin do chomórtas tráchtara ó sport rábhéile go leis gail fihéan do BBC Ghaeilge agus sin rá agus fear óga san áireamh agus an sin tá Daidíling ceoltóirí a bhairt chéile do créalacháin las muich dhéanamh ó chomhlúnard do blas ceoil, so bhí sé sin an ine dar an láide ag mórta agus so thug mar ceoltóirí le chéile agus bhí sé sin speisialta agus cuimh ceol ní chaile tá chur sin a láthir doing. So tá neart de bheile má héanamh go BBC Ghaeilge feiciisih ach seachtain na Ghaeilge bhéirne. Ach tá beir láirt fútsin is fí láthir agus doróil ins na himimechtí sin róisín. Chusí sa tá art ná mar agurthóir ábhar. So dat se sin fi a ró le BBC Ghaeilge ag agrúna céir é a ró ins na himimechtí searfáta tú trééis bua. Well, is dócha tugam sé an airan bheagíntoch in BBC Ghaeilge agus don asfar radio agus tigadach agus atá fearn den sco agin an sin agus tá séisiir sór láithúirí agin fásta ar an air turbán agus rupair agus maidir le BBC Ghaeilge héin is séir bhís bintanga ar nóí il ardáin I lasí de allhair bhís féle agus tá sé sin an spéisiúil a bheith cinil a play sin, so bhí mé mun cuasí léir cháin ribh agus chuúir cinil léanam isteachasach as tú sin ach go bunúsach is tuairt air an airan agus an asfar agus na díospóireachtaí a bhíon sagin a phléis a chuúre agus mar sin. So Na bhí tosta I do bhac le nu ag freistal ag gáil agus scail ag má scail dearmid. Binne be bíon do chraí go tú gobar ag an BBC. Martá tú is nu céimchaí gur landal tú díadach sa spot in bhfuil tú inniuh ar an 8ú lá go bhí mórta á bhí agus fé. Tá sé an aisteach really like ní ras an fiúgur a Ghaeilge ag an BBC ag an amach bhí chlór radio Ghaeilge le dóil acu agus
bhí me sé ar an chláiste bhí ní raibh an cil troor garden store to go doing no an woontocht mar they grab chomóradh eileíona agus mar they gin to an Ghaeilge is ví gal drone woontocht a ginte agus ach bí kinnal I don't know lisam howly me sail fantasy chum hain extrus ganin no tuairte ardain fiisiúil do scéalt a réine trí Ghaeilge agus ní tí ceair ag an ag an bhí sé bhí cinnal caintfuí ag an ach níor seán agus sinnatá banna gom rilí a bhéirne fi láthir sa BBC ach das mis níos i deach ínta cinnal lán fiontriachta agus eileíona bhí bevinnig doing a bheithir setna scannaíochta le miad nó le bháin well bhí sé bhíoch mar astóir agus dausor ballet agus a chuise sisteach in san múntóireacht le cinnal saol níos ré a bheici don chláán agus ach bhí si chuine sé an cheangail leis na healaíona dás mar níos leis na scéalt a dríochtúile wahí in san géasí cinnal ag dausa ballet donna mór cheoldrámi a hagach gohéirin ag an agus in sin agus I mar woonter rinne sin cinnal Gilbert and Sullivan sin ar fad agus hín sé stachar who just ag arcar who agus iad a cleachta so mar sin sílim grisianna normal agus gorás mé níos leis an tangháil bheo sin leis na healaíona íhuain prohuan ábhar ach léirú fásta so bhí an dáthe feici agam sáthóg agus in sin scail bríte an scaile bhaí luise gabhannach ní hofií agus sin mór an ardíise ar láid in Washington amán an seo, but bhí neart drámaíocht agus mar sin an sin, so bhí neart eileíonn sa chúlra ag anas dom hain, ní raibh gom fiú go raibh sé sin go raibh mar a tuairt faoi drámaíocht nó eileíonn, bhí sé just an cos leis an tanga cé nach raibh an tanga sa bhaile, bhí an tanga ar scoilegging agus a chuirch mháim ag paintáil ar gosamid agus rudí gur anmhar mar sin, agus an sin ar an ollscoil bhí deis, all léirithe eáil agus be páirteach an tú cén dóile tríchiad duna chur ardán ceoil agus mar sin agus bhín sé cuma ceoil agus gaiirí go lua agus just sáte in sna healaíon ag anas am hain I bhéirinne agus landáil mé in sa BBC agus bhí ban an sin éad na Ghaeilge chaisiad go híntaach lem agus me se ó bhlá lia an clú agam I bhéirinne agus bhí Parliament naán ag an Craig bhí me siiste mar léirthóir agus rud an táhachtach mar seoir thomsa cai mé rá tasú amach sa ghardam bhí sé déanamh rudí iontacha le mrá lán green, lán éirim, lán ceoil agus tuairimí leidre acu agus thug sé sin cead thomsa sílim a bheith get a bheith ar mire go peblií dúir mar chonig mé thug sé cead do bhrá a bhí eice ar an air agus mór an spragu dú ise ag an Bhí inad na Ghaeilge nos Park Superthe ag an a bhéirinne. Ach sílim greibh bhí eile dó na ggéir bermsa ag an néidir necha hocht a bhíán agus seachas scéal naán agus narás na meáin nuin mar sin ús na healaíonn bhí mi sé ar an air gach íchann sin agus iscuimil am goirt mhásam gandal bháil an bailach céna háíe in chéile mar sin sílim go raibh níos bórtha faoi chóirsaí na bun chóirsaí féinniuúlacht a seachas a bheith im a bhean ag léiles na healaíona nó aon mar sin. So nu ag leibhéal choisach ar inos. Ach más agad ag daoine ar do chuid smaointe gcónaí an sin bheas mise. San sin tháinig an réimhlóid dhéagatach agus bhí am smaoineh ar cad a chialaí sé sin don réide mar hanga agus mar hanga dhéagatach agus na healaíona. Ag úsáid na deangaí úra seo sin díreach rih an bhílis agus daidí bhí níos techniú leis a fást bhí go toban bhímar idir riamhach bheánach chur mé drama radio idir riamhach ar bunithe ar na technolíochtaí úra sin agus stúirí lechtdéisteach é agus bhímar brise múnlí agus cóid ag duna op in 3D ag tógáil chluí porcúgur ceart a bhean.
Dríochtúil tá tuéis gur sí síana sih á in aibre. Braham, bhí man tóí le léifút aró sin go an taí chroíochad go leor level ó híad na tú héine scríb drámaí, hí chonig tún drámaíocht agus na healaíona Somála. Agus fós féin bhí tú gobar a riarachán, gúsí riarachán agus a gúsí banistíocht a freisin. I gapan tú go bhfuil gur a baint ag an bhfuir an beg a luatú i BBC Ghaeilge leis na deisianí sin a chóir chuid. Gur ó tharla go an éan cho beg sin gur ort níos mú tuéine chuir lethir ar bhealaí difriúla an drámaíocht, an léadthóireacht, an ferbert smaointe nua, dul leis na mónaí nó cumarsáide. Éidir sílim go mogan rudí go gasta nuair atá fear an bheith agat. Bhí le ciníthe lecha go gasta cé bhfuil muidnig obair ná leagríocht agus sílim go leanachid grúpi an éadling intan agriocht marall ar cécho gasta agus tríalachas i diglinne a bheith. Ach I bhéirne sílim leis na drámaí is hánig sé sin an dasgur sé sin amach as dúshláin, ní rah éon airgid go drámaí agus bhí na múntóir ag géirí drámaí agus ní raon airgidán nach ní mé géirí nach meach an rud ar fáil dóibh agus hí mé sí agus scríb mé ar thupa ar seachtainna níor smaoine mé gan é sinna dhéine just rinne mar bhí an stiff dí ar na páistí mar sin dhéanach mu é ach síle mar deirú marhealgar grúpa bhíoch anin agus thna blianta spré grúpa chuis sé siar, spray sé ríist, so brathir na blianta. Tu go bud arás chutí ar bheits an lé oscailtein ar báil maidir le deisianí agus dúshláin. Rach mu ará le focail le chomóradh go bheith ainis le trína tíanaí híchan. Chéanna chomhardachas leatsa tá an tarthú is smúdéar an tarlú i dóhíal Kinse im léana ná seachs mar hálaga ein den eilein, na tú capí mar olah le nuailge agus taimhhéalaíona má núd, chomhardachas leat agus gnéirí sin leat. Cur míle mac go bhín. I bhacame capam nach bhacame an tidal sin I riamh hana, olah le nuailge agus taimhhéalaíona. An chéad in riamh leis an tidal sin. Is me. Is me. Is se. Is tócha is toch hastalí spóthir lehlig am héil sé sin grás nach tíanta mar gur scoláide I d hisciplínach bama, chos níos amach mar lechtúir le Ghaeilge in an scolimine aber méis tam maithhin is agus do bhí cholecha úntachan san gom agus fuair an úntachan san. Agus an son níos an capach me lechtúir le ceol Ghaeilge rainna cheola gorcaig agus an son capach me chean rinne an son. Dhéanas maithaide dochtúireacht ar bhar bhaoine léire agus bhí bonchéim gom sa cheol agus Ghaeilge in a réim agus dag san gur scoláire I d hisciplínach go chomlána bama agus diatain léim tú hort go gart nu a bheith insa dághart nó péire a tíirfhí mar jealarum agus le fada nuas bhí a gcónaí síma gom san alíon bheo aber mis. Bí me lé le banchomóradí starúla agus mar sin deach gan dat ní literíocht a bhíocha cheappa có áráníocht bheo agus. An tailéirú go mór leis agus an son le heach na mlíontan son a gcónaí bhí annachí mar fad gom san áráníocht agus go chéad agus hánig forbert an bhúair sin le heach na mlíonta agus tá annachím go deogam sa taidalíonta inis agus an stígur féitlinn na healaíona hiiscint mar chóras machnamh únta hénig. Go mbíonn slite le cumarsáide dhéanamh a héan níos fuidir ná an focail héin fiú bháin uaireantastocha. Nuair a thosa tú in ollscoil chorca go leis an ollscoil corpa, tá san gur go leortharlaíonn sin ach saolíonn gur tháinig ré nu faoi do chóram le thosatas sin go tháinig tunscadh nua agus boran nua faoi na healaíona trí Ghaeilge a riana. Déiríonn gomach
bhfuil tú brodúil, bechóirgad a bheith brodúil as na méid tá baint amach an sin. Cécha gur hála sé sin, bid an chéad áit gur bhasc tú na healaíona agus an Ghaeilge i d híal profisiúnta díreamid. Se gur míle mágad as é sin rá bhhaí neadidir bhfuil an mollas an tíilte go an éair ach is se de bhí constíorfá achtriíocht de chaáirthe buint leis an eistú go corcaig agus brachas gur casa leithligh sa bhór bathe. Agus gandát áireacht an láidir ó heh Ghaeilge sa rainn sin i bhd siar nás gan a bhór le Gaeltacht fúsgrí go háirithe hí seán ó riada den nach déiles ina léchtúir le Cúigear an son. A chomáile sin bhí an tolla fleisman agus ní higann mór an daoine go raibh annachím go deo ag an ola fleisman sa Ghaeilge chomh agus fáidir sa bhí an tolla fleisman ina olah an son bhíoh annachchuid trocht a si agus mar sin de á scríomh tradiisiún na háránníochta sa Ghaeilge agus bhí fiúháin na stólam go raibh seansán go raibh an tolla fleisman leis an léon ceilteach é féin ag puint áirithe. Agus bhí sé mar sin ar bhíse san áit hí ardán nó an sanna gom. Mar áránaí agus mar cheoltóir mé féin agus mar scláire. Ach de ris sé lom gomach sé annachháchtach gomach deisina á churchan cín a thuúrach antanga agus na healaíona tradiisiúnta le chéile, gnéan fa iad an nasca, agus bhíoh íhananta móra gain agus de thugareachtas na Ghaeilge anhacaíocht dúin hí sa healaí riada is stigan sa tean uitgin of drásan i d obair bhí an dánaigh agus bhíoh íhananta úntacha gain an son. Ach chomáile sin de churis curriculum churis leis curriculum onas go bhíad faoi stadéir dhéanamh an gceol si bhean na Ghaeilge agus bin an chiaadúir gur duine sin agus chunach daoine techt chum gandát miúnlach a bhí ann, gandát ach miúnlach an háchtach leistigh do bhrain cheoil agus cho luas a higadidir go raibh Ghaeilge ag an léchtúir nósa hasníadidir a techt chum agus de bhí foiinemh do chreite buint leis na healaíontóirí ógusa agus san bhíoh healaíontóirí a teachtar cuaidchúneos na Gaeltachtaí agus mar sin de agus stocha rud bio a bathe agus bhí sé go híomhann ar fad agus casa ar leithligh a bathe sin na stólam. Riad a chuir ben cheirstléad arsa chuir mé na mrá rút ó bhacha tusa an ról seo a tain agus tú i d dhéagóir agus tú i d bhaicléin ar choláiste ar peictúr ansilir do chlegan gur hasúet lácins a bheith i d olah le nó Ghaeilge agus na taibhálaíona. Well, bhfuil is a good ní chuann sé únar am ar chlí gur béh se an bóthar a gás nar éacham siar ach nuair bhíos óg is tócha go raibh slíime gom i dríomhrád ar leithligh. An nadóg stáin go chana bhúr ní bhíoh feice dhéanamh gom ach an nadóg stáin i himint mo héal ar fad geabh leis. mé go chomláin díomhhaoin an scach gnéile do mo héal an áráníocht agus an Ghaeilge. Agus nuair chuas go dtí cláis na hoscail Corcaig áitina dhéanamh san bhanchéim sa Ghaeilge agus cheol de bhí an dá thaobh san na gcónaí a buintleam agus an san de bhí tá clánarm agus bhí páistí agam agus mé ó go maithastócha gúnráid le daoine bheile mar sin bhí me chiad leanamh a gom agus mé fós in sa chláiste agus thugus blianamach tú fós a staidir sa go agus mé fós is se nuair bhí an bhanchéim a dhéanamh gom agus an son fuair is anhacaíocht ar fadós na halúna de bhí na halún an son fir a bahiad ach de bhí bhíidir gomór san na man bhíidir gohúntaach in scach slí agus bhí antá dearaglam alúna feminiche a bahiad. Agus bhí sé sin haar bar fad. An son hána chunáis is híoch níos blian na céime. Agus an bblion sin an son seán na súlahhain a stúrig mo rochtúirecht sa deire bhil sé don túirt fé haide ar an man ile mór mar a bhíine léire. Agus dúirt seán mar dúirt sé tá den éigen de testáid bhin go bhfuil an ceol agus an Ghaeilge le chéile dúirt sé ní leor an Ghaeilge bháin. Den dogur áirithe seo, agus fuair is anna sppraga ó teán agus an bhíon sin agus aber míist de bhíon té sin a gcuine bhí si ó go maithan bhíon sin ar chus arnais chuir isteach ar scoláireacht ar chéime IRCHSS an uair sin agus bhí an tálim gur bhuine sé sin
agus sníirichas thna seo hin. Ach de bhí an tá dearg lumsa leis na muintóirí bhí gom ben eile chuig go mór a bhaimram ná eilís uasal ní thuúil bhain ó chuilé. Agus bhí si siúd gom mar bhaintóid a ráníochtta nuair a bhí an bhacléin a rain cheoil fadó hin agus nuair a bhí a go bhhaid an dochtúireacht bhí si an son a gcónaí mar chrantacha gom a gcónaí obair sa gharta dhéanamh a gom a bula le hárán a bailú árán bhí a eilís ní thuúil bhain ann de hir tá gomór fé chomín ag eilís agus de chuig a stíl áráníochtta gan dag gomór bhaimar an fénig. Agus bhí an tá dearg le an scach slí cadará. That's is na chluistead tá chu eilís a bhaim ar an hain gomór freisin is duine ag tá hééis cuiú le go leor daine agus sulam bhfuil sé hé go má. Gur míle maidach a síana. Is dasúir tá téma tíocht ríd an seo in censúra í go mutéis leir leis ag go buinte seo. Bhí sibh bhí tuaid an bha agaigh sibh tosí amach cé áit go generalta ar se begéir a gáil. Feicimid gur tar ará ag muidem. Chéchar a tosa a bhuian tá tosa fi láhaid feice támuid a ggéisteach le leat RTE radio na Ghailteachta fi lágus a chlár héad agus táthar bheith spéisiúil. Ceachí náíonn tú ó híh cuasaí ceol agus óráníocht a difií láhaid. Cá sé go bhfuil cuasaí na pandéime éis chuirteach go mór. Béidir tá tú múchta go fóil ag núméid seo. Rólam ó sé sin na gobar. Ja, tá gur míle mágad a bháín agus is das letá géisteach le ar fad anna chomhluadar ar fad. Tá asna bhana bhór am héal fel áthir ní léon dát fé mar gorás is dócha ar státe le fethe bliana an nuas nó mar sin de agus níos go bhfuil sé methe bhfuim well tá níos mó ama gom a bheith a géisteach le ceol eile agus gandá tá beirt chalíóga go bailinn sa an beirt iníon, so tá míid anna chóramach ach tá sé dachar. Tá sé ar nós go bhfuil géag buinte dím bheidiréis is mar sin a bhraham mar ní bháin gur bé mar lí bethe é ach an nóir sin na héal sosiálta sais therapy dom chomha. Bhí mar deir an ceoltóir leat so tá muid ar fad a fáingt fel áthirach tuige méid go bhfuimiid chu teachtas le chunamh dé ní fad an is foiine. Bhfuil tú ar an mór croíoch féáir bhfuil tú héanamón óráníocht am an ceol, bhfuil tú baint leas as na me an hóisiúilta cuasaí techno bhfuil tú canna? Tá ar dúis chus a labbaigh am hénig ní ras ná dailá leis sin éair agus bhí an irid san le déanamh tuairt airdas na lenaí agus bheith dúigh na seo na radio dhéanamh bhhaile ní ras ná an bheith smaoine bheith éon ceol nó a chrathú ach tréis tamlan san de higus gan a bheith bag a raig ní ras chun tacht siad bheithiríis go raibh gáil is spriocha éigint agus le bheith dóchasach féir éigint. Agus is tólim just mna bhí mar crathú tagan an breis inmh san a bhíon mar charpa agus tagad sé chun cín is slí dúltach so caha me sais a bheith gcónaí dul an leicli sin agus mar sin hosníos gobar ar thagra cúpla mí ó hin leis an geol ar an Irish Chamber Orchestra limnach agus le séisiir commodóir éarnach chomá agus táimeid a gobar le doséon sean áráin agus cóirú a dhéanamhartha agus big le chunamh dé taimhú á dhéanamh ar sin amachchansa. Very spéisiú. Well idir COVID agus na lenaí take ar an saoil tá fócus nó is gom is tóchan ar bhís níos óige bhí sé tiitimisteach rudaí agus bhí tíir a chobuach dá níireach duine orm a bheith mar bhil de grúpa nó a bheith páirteach a gurim ceol dhéana ségus bhís chosáast ach bhí scatrálta ní raibh fócus ní rás a ddíúisteach ar réí a chanis ceall ama. Tom just Tá má dhéanamh is mar nadiréis déach an saoil ar fad stoppa amárach so caafar just tuair fé agus stáilm gur bheith sin rud a há fámtha gom le linne bliana chomá. Agus is bailach le bheith déalis chutéin freisin mar a bhíonn tú déalis chutéin taintach a fuineh síos.
bhfuil cinnte agus go fisiciúil chuintteiste chum aber, so teige man is go bhfuiln se níomhhain den mearláinteach den sláinte isiciúil chumá just cáime bheitthe crothú agus cáime bheitthe canna agus nadidir bhein caiilte ganna ach choiríonn se go mór chumá a bheithanán fiúháin leis an glár radio a bheithanán ceoltóirí eile a chur aithne do riine agus bheith is tócha bhfuil an commerceáide gom le lucht éisteachta cé nachhfuil me den éon seomar le chéile go bhfuil an chórá ceol fós na tarlóinte slí. An cheangal agus an chomóradh agus an caidrih. Go hobad siar bhórí na smaointe ar fe camalín bheith go bhfuil an ní cuihanlum thu le danú. Agus bhí tú blianta fád le danú grúpa ítach ar fád. Rih sin I binné an sprucha bhíad a híal ar heastahaite bheith ar an áard an agsú canna ar rá na hóránnig san ceol lárnach a híal a wacatú sin mar thochaí le tain. Well, de bhí sé lárnach I ma héal sa tríos gur ceoltóir maithir stailedóir agus héim go seisiúntí ceol leis má haon de híine ó bhí stocha demlíon a dís ó timppla níos san agus níor hílas grasná é sin a bheith mar hlí bethe gom. Níor higus go raibh an deis san an bí le héadí mar réad ní bhhainnig an beidir áráiteach níor higus go raibh sé sin an dumsa agus chós an fáiste eile an gédal sios im lá lia bailíontóirí má bheith mó agus bhí san a bhór le agus chaala míos ceoltóir leisí ach dal míos annach chud wethe agus spreag si mé chun macht an fláiste eile agus dhéanas dat eile fiáalta ach chud nuir bhí sósam lá lia héite isteach saol an cheol chós ann agus ní fada go raibh ní smó ama a chahabh go an simmint ná a freastal ar an gláiste agus Just ceistam tá gan cruiseachar ar fadóna do bhain cén fór cheaptú nach rá sé an andet nach wacatú hain mar óránaí. Well, le fearin ní cheapscás máthóin. Just ní raibh mis nach gom, like just ní riselum agus nadidir cím maná ógan na lehananta agus sprálam an féinmhaoí na hácha agus is sprálam nach gurann sé ní churann aspa misnig bacartha agus is dóilm gur chuir sé stop mór lumsa. Ní bhraham gur chreidas anam hénig go dtí le blianta beag an nuas. Like bhí tamil bhathán agus bhí na ceoltóirí eile bhí mór himplum ar gcónaí mar sais maide cruise gom agus go bhreathas bhfuil má hit an tónasa agus man an éiríonn lom ar a leidhanú leidir fel go húntaach. So thóg sé stáir agus nadidir cén chóise bhíle sin agus dóilm beidir an sochaí ag an am tá rudaí cinnte áirithe agus tugann cíal le híos chuma agus beidir go raibh beáí na brile déalh go mar an hénig maidir le sin ach so is díos máisteach de limanach an san blian a bháin Hála tú ar nearna tún bhástrucht hééis danú nó le léon danú nó na dhé. No riimiis danú, vís taachtamach an gláisteína, vís caiilte níor jab gom níris gom cad a bhí ar buna gom agus léas alt féin gústa sa limanach chusa máisteachta agus bhartíos tuairt fé mar gur higus gur bé sin an thangarás chósásta ná agus mé séimiid nach lé. So heasta gom fiása chur am hénig agus bíos gom go raibh gá gom díúar na scilna san ní raibh éon taithí profisiúnta gom le fearne ag go bailinn sa bhí sa seimple dead ní dhéanann riamh éon chomórta sí nó grádaí náin rud mar sin. So bhí gá obair anamhar sin agus higus é sin agus le linn dom an chóirsa dhéanamh bhí am dlúchasca hafad agus de chola na lads in anú chomóradh an dlúchasca agus chuir léchram le bheith mar bhil den grúpa mar bhí ciarán ó galbháin ar tíágaint agus so díireach agus an cuasa críochna gom chus ar móthir agus bhís tríbliana déag leo agus ag am bháin bhí ráchéad géigen ag na bliana a dhéanamh againn so bhís ar móthir gan stop. So heistal sib go leortíú mu an tíir seo. Is cimimiid le sib ag eireachtas na rinne léana amháin. So ach tá sam gur heistal sib an da mór. Dhéan agus bhein fós a dhéanamh ach bhartaís go raibh clánna a sáil foiim agus ní féidir an dáráig san a rastal a feag tamil agus
Sin cecht eile. Ní féidir ar fad a bheith got ag an am chéanana. Agus tú éis fós tá tú éis Berbertí agus tá tú bogad aigedí tunsclub nún tá mar fad. I gapan tú gur cé éon stréimh isú a híal cheapan tú gur arbor tú ar bé le linn choláiste an tríú level nó tú ceol agus tú ar an ardán nó cé éon stréimh si ba tad a bhíoit agus tú imón agus ag go buinte seo a híal. Lá Idirnáisiúnta do man 2000 agus a fihe. Well déir daine muin an gá sift agus is sochan na bhírum an grúpa a hágant. Bhí bart leanna bhóga gom, ní raibh posta gom, ní raibh émanína gom, ní raibh clú gom cad bhí amach Róm agus bhí cúpla daine anhaachta i Mahéil a cúpla ban Uchtach chomóradh léiríonn Síle Denver agus Pauline Scanlon agus tíanaan san chomóradh agus dar diad ar mé agus do chuidir splánc dóchais anam agus bhí just cúpla scil nóchálam bhesalúpa agus dul sa chans le rudaí seach sa bhesábháilt an támar fad agus de bé sin a bhóscail bheith gobar sa radio nó déanamh níos mó bre telefíse nó mo chuid ceol hénig fiúháin a chuma rudaí mar sin. Ní raibhann deis sanna gom mar nar heasta gom dul sa teansa chanurid mar bhí rudaí bras ochar sábháilta. So tócha nuair a hitantáin as gachfuid sa tlísan gur bé sin am anhachtach dom go crotha chuma. Sin tá go nuair go bhlam hiocht ará ag deire a bhuian ar a bheits muidir fád a leirt na cuasaí muíine mar déirn gur rud é go bhíon muid ar fád a stracha leis órá go chéile. So tu muid ar aige sin níos dearnaí. I Ghráine tá tosa fannachlinn le tamalanis. Tá tú díadach tosaí mar stúrathóir atrabhach galtrúlan mar gadam ó fích. Bhfuil tú ceirt ar siúlann sin fi leáir cé bhfuil i gaiirí lib ó híomh imachtaide. Yeah, well tan culturlan judge don phobal níl cadteach ag an phobal ar an jochuir. Tá sé thar a bheith sífil mar duinear bé a bhí rios culturlan tá so goh goráit de beisiú agus in de beaga tá an áit crunithe ag na Gael agus ag grúpa eile nach Gael iad ar náide. So tá sé inta sífil siúlaiste na leithi seo agus an áit a bheith fáú agus na siltí a bheith as agus gan imachtaí a bheith arsúil san org nu héan. Níl obair arsúil, tíadach martá an héan an seo. Sin é, sular hasí me se obair sa culturlan so blian ó hen nuair a fógraíú an déan glasáil rinn an oran cinniú leannachtar é le chlár am na imachtaí a chur arsúil. So is anad cultúr agus álín an culturlan agus lean siad orthu a chur imachtaí arsúil. So tá mála mór a gáil an oran mar beagán difficult in lech na skillní uair technúla agus legan amach uair a bheith ar imachtaí. So in áit ceol chur amachtail agus tuigeadí dhéal réimhré agus ceoltarí agus technóirí a bhuacail agus sin an ceol chur amach chur arsúil agus a bheith ré leis. Bhí a bhhaid níos mó ibre gestan sin beagán chomóradóirí a thuirteteach agus a bheith smaointú ar cinneal de chláir telefíse a chur le chéile agus se le chaithú an agarthreachta inné rudde. So ghlaicse a bhhaid níos fuide ar ahandaine na himachtaí a chur ar bon ach déirigh go héint a mailefa agus bhí an cantar na bhfuil an culturlan site níor thufil firste tá brastant pobl inta leidir an agus bhí freagart dochreid de leidir ag an phobal tíbhtí de hachtan bhí grúpaí tagtha le chéile bhí siad a chur aiseanna ar fáil ar Facebook agus ar na main hóisialta chlár ama da fáistí agus iad saoála le coidú le teismothirí ag bhí géirí play le scoíoach saoála agus go leor acu a gobar
ins na hospital mar hapla mar hospital Noel no Royal Victoria Hospital in St Cantor Cumai agus go leor daoine gobar an sin. So bhí sé aontainn de dúchlannach agus cumhaile sin bhí daoine curtha ar scáir go sealadach agus gan teachtaiste a bheith acu nó teachtaiste leidithe a bheith acu. So hanig sin rud a hanig go mór han cin in san trefse sin an brastint pobl agus an takeíocht agus bhí rólig an copalan in sin ar nóia agus bhí sé de táhacht a fásta ardan a chur fáil do cheoltarí agus ealaíontóirí de ahan cinneal mar thairíthe chailtead incomsacu. Sugar nach rúcad ag daoine heachta chéile in Arklanna agus Halley. So tá sesiún ceachtainúla a golaré ach saharn ar Facebook Cornell le ceáil agus tugann sin ardan de rint ceoltarí bíon ceolcurm mhór le hacht an téasúr uair ceolcurm na Baltaine an cí ceannaile. Agus cumhaile sin eiseamna do foiistí agus tá coppla rud arsúlagaí an teachtain seo go ddéireach chunne Lá Idirnáisiúnta na mBan agus be mu kaint a healaíontóirí éagsúla aisteúir nula ní nEal al na fí sealaíontóir imar Nick Robert agus leis an lútadóir agus Craoltóir trasa ní bhaine. Seo daoine a bhfuil buint acu le fada an lá leis an chultarlan. Agus ar nóia tá muidir ceileú trotha bliain ar an ód im mbliana agus tá deis an arc siar ar na héachtaí agus caithí mar ragil éachtaí buinte amach ag go phobal agus arcon cin comhail in eil chud bhailen a dheanú a seo amach. Cinar rudí bhfuil muid a déirí ar bhhain an óige agus na healaíona dúshláin mar tá muid géirí go méid páistí ar bhfuil farste agus go farste le feiceáil ar an ardan ag an iireachtas a ggóilda lúbíní agus agal le bhirte agus is rud fad tearmach a bheits an sin tá an ceird le fólam ag muintir bhfuil farste agus tá scríbhnóirí le cothú agus títar doing ghfuil barna in sin in san talahar cé ghfuil mu deanú rint áirithe bud bhhailinn déirú ar na healaíona dúshláin. Ítach. Ben mu asúla slua móras bel first go géad éireach de selle péhar me siúil im léana le chuna dé tásúlam. Ach mar dúirtún sin siad na taimhhealaíona ceann gona bailí is far le ag páistí le farbert is buína bhacab as do péin is copicin tan gan bhfuil se. But mar fecin bu ag an éireachtas go háid ranní tuair a postí óga a tíocht a bliana ní bliana cho tapí agus a ásan siad agus cho muíach agus éiríonn siad tu sé aintach, but tá mud láta. Bhí me léimhút a chráine gur tú an chéad bhean a bhí mar agurthóir ar an áltach. Céir de thug go dtí an pointe sin thuú. Ben litríocht an alína smúgur a spéisiat sa inte. Goleor mar hála le go leor rudí am a héal agus i ggéisteach le marin an sin aithníam an bailach sin cinneal go ditin tú isteatha rudaí agus sin mar a bhí ógamsa chushaid in am. Brin me se ceáil ar an ollscoil bhí mé i Ghaeilge mar a bhí tréanar in ma Ghaeilge when me céim amach sa Ghaeilge agus sa ceáil a Ghaeilge agus nuair bhí mé óg drastal mé ar scoil a ceáil bhí mé craite ahan waiding just aharn tarní amachchas an labí le olthaigh ceachtaí ceálarne ach rin me go leor ceáil am áige agus bhí takeíocht inta agam ó bhaintear ar scoil Karen McKibben mar bhí mé níor roinní mé an ceáil den na hard level agus hiig mé in é tamil gurú barna uafasachan agus bhíon grain agam mar ceanhain den na hair eile bhí idir láhagam physic agus thug sé se an takeíochtú agus chhlac si isteach sa ranglam sé bhí rih an scrúdú agus thug si
rang na breise dú agus bhí sé sin millte nach táhata gur creid si anam gohacha si gur ó abalteach de chéine le an agus gur chohí si sin. A go híh na litríochtta dó fuair má post sealadach in ollscoil alú agus began dú filiocht nua amtartha a hagus agus is stoilm gur sin an pointe ar chuma gur spéis mhór in sin litríocht agus cai mé ra fástin ar bhí me sa chéad bhliain ar an ollscoil a Garcaí gur raibh muinteoir éadaileise den scaithegum an talú Catherine O'Brien agus gur hagus siise dúin an dóid le filiocht a leo agus le solta winchas agus brí winchas agus gur skill lei sin agus tuiscin sé sin a Roma abal a chur a bhaim in san Ghaeilge agus in san Bearla chomh. So hála go raibh Carolum i géirí as mar agurthóir ar an taltach agus gur éirse armsa an gig a dheanú agus chhlaach mé leis agus bhí sé einta spéisiúil mar obair bhí me obair mar aistríthóir rivision aistríthóir neoisblach agus bhí skillan na profléireachta agam agus chur sé go mór le héal ag an am caihí mar rá agus taíonnta a bhí an. Na de ví tú i de galta scalanú do wacléid ag an tríú level. Ó ceistelle a rullam agus tú cansan sin a Hráine. Ar mariaal ar a geol agus arána túáil gotí chois na hallscoil a Corcaí. Du céim fá go rána tú an hallscoil sin seachas na hallscoil ní eile. Bhí coppla rud a gceist, bhí seo tús na nóhatí bhui me go Corcaí in san bbliain nóhatí. Bhí na trebloidí mó fearsa go halk agus bhí me gur éalú an maithasanáid agus imach go fada maithasanáid socolum. Ach go fáil a bheith abal an Ghaeilge a Lord agus a ólam. Agus bhí me gáil an ceáil fásta ní ar náis muintí me ar Ghaeilge ach ní ro ceáil ar fáile gan am in Ghaeilge. So bhí ré idir Bhaile Clia agus Corcaí. Thug me cuairt ar na campus a le agus be Corcaí an ceann bagéalaí. Bhí cuairthaí ach ga hangach ar fud na háite. Bhí an Ghaeilge normal den sin, bhí aitheanta son de chaintúirí Ghaeilge agus bhí buzzing de tháinig an am, bhí Mícheál Ó Súlahhain ónnig an am agus Mel Mercier agus rudí fíor himúla ag tarlú go háirthe leis an le ceáil dónda agus bhí muinte fólam ceáil na Hindi agus dromadúireacht na Hafraice agus thug sé thug sé léargus inta ar an síl mór an muid. Cumáile sin bhí de an cónaí in san ionnig cónaithe Ghaeilge, cónaí le daoine eile a luair an Ghaeilge agus hí me se ar dóid. Gur is rud é nachrú ar fáil dú agus me fas a níos. Mar sin rinne tú cinenne rééisúnta lua agus tú anóg go ra tú gal leis na healaíona agus leis an Ghaeilge gur mar sin a bheith de héal ar lua tú múnsoirí i bhí Harbh tábhachtach chu de héal. I gapan tú dína go raibh an sonchorach a bheith Díar muid an múntóir idála sibhiad nó an léchtúir idála sibhiad gur go dain tú siar hiici si go smíní tú ar sin na bhíon ar láiríonn tú fao chuirsaí agurthóireachta ar an taltach agus drámaí eile. Gapan tú gurann tú ra tonchor aige sin ort a Hráine a gurach tos a rút inis bunaithe ar an taithí sin a bheith takeúil le daoine eile tá fása níos ins na healaíona nó in gnéibh an síl. Is smíonn tú ar sin agus tú castal le daoine óga. Yeah, but bhrálam a bheith ar an dóid sin sílam just mar géine go generalta gur maithlinn go glinfar muid go neist for linn. Sílam go sin miltain a táhaach ag an duine mar glinne déana go bheic for muid agus go naithnúthar an luach a tá linn is cum réad na buaní atá agin
nó na tréthe atá anainn. Just gan lechfar linn agus go glinfar muid. Agus cé gur caiith mé na bliantaí fada a fólam ceáil agus ag gur ceáil a chéanam níl me gur ráhaid am man na ceáil ach tuigim tá tuiscint agam ar a ceáil, tá tuiscint agam ar rud atá ealaíon nó rud a choiríonn thu agus tíim títar dú gur ben róla tá agam héan na airdan a chur ar fáil na ealaíontóirí agus daoine atá léirú ealaíon de chineal aigen agus an tardan sin a chur ar fáil agus an bailach a éascú déife agus spéisiúil go bhfuil tú sa róla bhfuil túis sa galtúir lan gur féidir le sin dhéana. Sin é ddéireach go fisiciúil tá airdan an go digiteach tá airdan an agus tá aisan a agin leis an bailach a éascú de ealaíontóirí. Fecem go bhfuil se bhar fád in san ról sin na taú le daoine eile. Tá tusa sa galtúir lan le chuir na nálíonach an cínig stúirt ordan go réine. Fecin muide san éirecht is mar chean gan ruí is tábhacht íanaan muid na ordan na chuirt go haimh ealaíontóirí. Tá róisín in san mád céanna chuirsaí eileona ag tríanana agus tá muid isúil go bór leis an na chláirichaí a bheith agat na chláirichaí núgus na ferbertí bheith fi a chóir agus tú am na hallscoile a má núd agus céimiid chuile rathart. Tá ceirteach isteach dúirte go speisialta a bhuian Tim. Ceiste gúirin le a hell. Is even lom de chud ceol agus óraníochta agus na chláir tagata ar radio. Conas a chamádan tú suas leis sin ggóil idirnáisiúnta iltangach. Oh yeah. Thug sé star. Géisteach le ceol ó bhaiden go híthe agus rud a dhéile arsúla gom abertí nó cócrocht nó péní mar Caime tá háireach le de líana go máir pert agus an tá óireach le de líana leis an brean goilech, so just an ceol arsúil an tá mar fádach ciúnín sin meabhart. So just éisteach agus táchailt agus a ríis leis an idirlín tá na féidireachtaí ar fad ann agus tá methe a dahíí ar sin a bhaidir níos móide bhór COVID chuma chunas techt ar seol. Ach máchas níon tú táchailt téann tú isteach a blúis agus ní hagad tú machchan éair. Ach dtíanaan tusta gardún ar fad go dtíanaan tú gníomh ítachún ar fad go gunn tú ar ggóra agus go bhíonn tú do chudáil leis lí bhuian. Agus tá si par bheith tábhachtach. Mágad is beála me sin íanamh is even lem tacht ar cheol nó agus é sin a roiint le daine. Agus céir faoi dúirspe go tú chumid leis thugad tá bronar an ghfuil méhééis ligan gan am sleanú ar ach bhhailm just deisiúirta ar fad beganí plé í an maidir le dúshláin in ar síl agus bailach go aide libh nó linn iad a háú. Rinne tusa hir ach go háid puinte anhá an sin maidir le dúshláin tá dúshláin atá sa síl mór seachas dúshláin farsanta, dúshláin atá riomhlíine eile agus gur féidir linne taú le daine chríd orm go gríomhnaí héin ar bhhaile láirt tiilefí sin ar bhhaile níos mór áfhí sin. gur mágad do bhhaín. Bhí nar chonig mé dúshláin ar an glór aibre ris sé lom go raibhar rud éigen aráfuí seo agus sin nar ceap mé raibh tú críic na halum trééis mu bheith có bortha faoi has de gweim dúra é rá an sin bhí mé cinál trína céile agus man nótaí a goman seo agus gachrad ach gur mágad as an deis a thuirta mé rá. Is tócha gur dúil an pásanta é freisin mar in ammantí bíon arm dúil tú de obair nó a lehéad má higamm go bhfuil duine ar míúsáadúir iad i gceannas nó i bhfáil ar rud mar ní bhí me géirí taú le. Agus is dúilán é freisin mar fiúnar denna tú iirecht leabhart leis na húdarráis cearta agus gachrad cad is féidir le dhéanamh. Níl is agam agus tá sé dechar an bóthir dhéanamh amach ach heasta gweim díreach é orú mar tais gom go bhfuil golóir ban híos le cásanna mar sin agus gur cuairda mé rá mar má tal mis mar dúir mé cónar bhíseach seo árá ní gom chuna sa bhrean siad san agus i dileráid leis an saoil agus an duine sin fós a mu ann agus fós i gcuacht nó le héad. Cá be rá hir ní had é an chéadhfuil goor na sé seo fuair tú gradum aireachtais ar tachttas man sóisialta cúpla bliana hen?
ábhíle a hochtéad beidir an feachtas níl sé car go leor. Ar chuid nearna tú ar cheap tú go nearna sé sin tasam gur go leor misní a bhaint leis an le tuairt faoi sin. I gapan tú go tú níos misnú ráhhar, I gapan tú go bhfuil go bhéach tiileáin níos mó dhéanana le chuidú le daoine eile ní ddíireach mrá tá dúshláin a mós saolan sin atá chuisteach ar fad. I gréidir tú gur chuide sé sin leat mar haid. Bnar sin níos láidirthú le leir amach. Is dócha Curcáigh sé sin le mar go raibh am leir go fáid blií agus ar an nuacht agus coppla agus ní raibh taí gom den lehéad ag an nám. Ach leis an gceist seo tuisgur cíapa é ar bhaná agus speisialta. Braham go sin níos dachar leir faoi, mar nílas gom cén fá go sin níos dachar leir faoi beidir gur féidir le den éig an tatasteach ach le níl sé cear go leor bhí mé caiint faoin Ghaeilge. Agus is goibn am wearan gur heol tusta tweet an spéisiúil faoi sin nach raibh cead go Ghaeilge úsáid sa delivery room. Agus ceist ilíoch é sin, agus nuair tá mé caiint ar ceist naán, orint a braham agus bhra mé aniu beidir nach meid fáilte ribh. Ribh an ghearán seo nó ribh droch a ceist agus ceist có trom cúiseach a ordú. Bhí cinál agla nó nóir an rud éigen orm. Ar bhile aon den eile hiochtasteach ar sin? Stocha ceapan hénig mar faná orintanta nach dastíon bhin in 6 raci an a fé éí cintin ar bhís níos óige bhís ar nós just bheith buach gorás ann in éair má higann tú leat mé agus le héadí círan is spreagann si mé. Mar just is stolan gin an chlóin nó go chomláin difriúil agus go bhfuilann mis nach san a cá agus spreagann siad na seanna bhán san. Fair pléáibh agus mollamthú a chéire agus leanart a leirt amach mar is mar sinnig athróig rudaí agus tá dóchas gom go bhfuil rudaí a dul a bheas ach tá institúidí ann agus tá is dócha córas áirithe ann ath dechar tha sé saol an cheoil chomá. Go míonn sé dechar leirt amach ar chósaí saol an a bheoga sethe tá aithna gunnar fadar chéile, tá daoine Ghaeilge le daoine eile, bí míad a gobar le chéile agus bí míad cordúil se anna chasta agus tá saol an Ghaeilge an chomá mar sin tuigim. Níos lú fós agus an san tagann siad slachar i chéile chomá. Tuigim do chás i chéire. Gan dún díirech éon tíim le muiran an son bhliscut an mar chuine na seanna van áibh mé hénig a bhfuiran nuair a chuoiníim siar ar an duiscint a bhí a gcuinear an saol beidir fethead bliain ó hin atá ceanródaíocht a fiscint i meas na manóg agus tá mórrán na fálam a gcuine bhuthasúd is brath mé sin go láidir a mar nuair a éarcham siar uidirnta bí an átaachtarm gur chuir mar suas leis an iad son. En is ní léon tlífán spéir go gur fáúas leis dugus tá agus beidir go muinn se leis an óige ach ní bhainn se leis an óige bháin mar chiimiid na man áibh óga úntachasa cosúla chéra agus fuialach ban ógaile agus tá tuiscint anna bhatha a chuir chósaí tuigann siad na tóirnecha gomá agus ach bhfuil is go bhris sé le chomá agus círa caint gnúirt si braham na a bhíiseach méallar éad a ráis agus foríir tuisc onad imimeach go maith bheith man áibh sa tachaí. Ní de chiimpiiste hála sé sin dinter imimeúir lite áirithe agus ceannas rodí foríir a chuir líon ná agala anna bhuair agus saolín go bhfuil foríir onad anna lárnach ag an agala sa smacht a chiamátar ar van áibh foríir agus cosúla muid an táim anna róchasach go bhfuil rodí a fiabhsú agus go háirthe leis an geanródaíocht a chu techt ón dreamóg agus ó thuúin nó chomá tásúla gom go bhfuil míid a dul sa teo ceart ach bíon na córáití táchtach ach bíon agal ar chuoineh na córáití sin a bheitcha go chomá fulis go bíon agal a chomór ar chuoineh mar is cuid den gosar bolach é sin foríir.
Bhfuil daoine gur maith sin rianna, bhfuil daoine tá tar éis bheith Harbheith cróga a hasan amach agus I thiúrach misneach duite labhairt amach. Tá rinne tú anfaointe in sin smíú siar rudí ar chuirmid suas leis an námatá caite. Rudí go raibh tú mí chumpórtach fa thug nó go raibh tú nach siad cartach nach se go bhisneach labhairt amach. I gceappa I seasta a labhaireach tú amach inis rianna gan crimhnúir gan Capan go bhfuil sé tá sé gcónaí deachar mar bíon é an chomhéach so siad annach pléachsach gan dat, mar sin brahan sé ar an ggóhéach agus caiigh tú bheith cuiineh ar leas an duine tá híos leis agus is socha brahan pe gníomh is ceart a dhéanamh go chomáin ar cad é an rud is fearr an duine ar leithligh go gafar iad a chosaint agus mar sin de. Ach ceapim de bhí muir an fórteach sa glúiseacht sa gan dat glúiseacht fair play agus ceapim gur dhéon an glúiseacht san ceapim gur glúiseacht an Uchtach a baithí sin agus tháinig na mnáibh le chéile agus gan dat chosaint an bhfuair baithí sin ar an agala a bhíon ar dhaoineh labhairtach. Is sochatá sé cosúil le ceartchaman bheit gut a bhfuil is gotá sé sais cosúla sin béidir agus ceapim chomá na ceanródathe mór a bheann roin. Picture domsa gur ceanródaí sé muireann mar hampla agus tá muireann sé an Inspioráid go dó thuairt dúin go léir. Maid réad ní bhhainnig chomá daoine mar sin go a chomaló bhfuil is go seadar an ród ba chuma cadíon na cúnstaí a bhí rompa agus tugann sé sin Inspioráid dúin go léir. Ach dom hénig go persanta na gnámh bhaná is Inspioráidí domsa annach chuid dus na háránathe bhráthíomh agus na ceoltóirithe bhráthíomh beidir náráidir a réimstáitse. Ach ní ágan sun náráidir níos a bhearn an fearh, mar gárád ar leithligh go sé sin gan dat. Nó chomá leis na fearh níor chuirt am a bheith polúlas docha ach máéis sin dom. Ach bhfuil is a go nuair a chuoiníimse na daoine bheith smó chuig bhaimar an féinnig in scach slí cuioiníim ar bháithreacha má bháithir féin san áirimh antíní go maná bhíon na caintlim na smód an scoil. Cuilim an na chiim ar fad in sa tuiscint a bhíon ag gachban ar an saol. Agus ceapim chomá go bhfuil tá cultúr ar leithligh smaointeoireachta ina measc íogaire anna bhór a buint lo. Mar sin ceapan go bhfuil na banléoch ar an scacháid, cé go bhfuil cumán ídéalach sin inis mar ráitis ach céidim gur beildigh atá. Tá ceistan seo go tíana rianna luú na healaíona firanna a thug takeíocht chuid agus tú ar an nolscail agus tú am do híal aibre gur alúna feminacha iad. Tá ceistan seo fhí mín go leor caint go lúiseacht feminach maidir le allies. Rá allies, biniad dochud allies nó céir is ally an a dar leat. Is se go mór mhór agus cai mé rá gur raibh fuialach dó bhain leistigh do héal na Ghaeilge, cai sin rá. Luas seán na súile bhain níos luatha, an talamh seán na Coileáin, bhí sé dochreite má agus mór chuid daoine eile agus gan dat eiseamláirí úntacha na banalúna máirí áiricháin máirínig óin iad san ar fad. Ach in áiríre maidir leis na fearh leistigh don saolach go dúil na fearh a bhíon ar son na man duine siad obair anthóchtach. Agus is minic ná tarigíonn siad éon áidir a féin in éair. Ach mar sin féinnig nuair a hagann sé go dtíos na cinní táchtacha duinead na cinní cearta chomhrama. Agus tá sé anthóchtach agus ceapan gur ceist an bhatha baithí sin agus gan dat cadarrá go bíon eile is nuatha go mhénig ná mar féin agus maidir le go chéad ach tá son anthóchtach an cóirtas an meas
ach ní léon dat fan spéir an a héamh duine ri hin am gan dat an tolah lile soléire gepásanta a héal fénig a chuig gomór I bhaimimeram agus na daoineh seo chréan anit. Sinné an rád mar a luig muan á chéanana bhín, ní go ní a bhíon na snecha gon fénig, nó beidir ná cíimiiste an am go bhfuil ábalach ar leithlig a buint linn, ní mar rá go bhfuil ábalach ar leithlig a buint leis, ach bhfuil is a go beidir ná cíimiid ar dúis sé agus táim an a bhuiach ar fad dus na daoineh sin agus mór an eile táim cinnte há dearúta go an sa ach a bhí go húntaach ar fad. Gur míle maid a riine as sin agus sibh fad. Tá andíime orm bhfuil ar an críoch nó sosanis, Fechar bhfuil braham bhfuil an túfas le ráin go fóil. Tá agus béidir go bud eise go seo ríist, bhí sé go hálann a bheith cancelib, tá teachtrachtain seo go róisín. Cara mháí róisín I chéalachar agus chonig na muan ar an státe ag an gút cuiteachta. Coppla bliana ó chuna gan déú. Agus is brála ha freisin an cultúrlan a mé fearste tá chulaganna tapisteach ag barbre agus ag muan an seo. Gur an míle maithagaí ar fad as a bheith linn jobh, bhfuair go scéalta inspráideach a rislinn, agus is súil go bheith ar fád sib ag an aireachtas. Péhhair go mbeidh chéad éile aireachta sein, gur an maithagaí as bhfuair sihir thar na blianta agus bhfuair go takeíocht a thar na blianta agus bhfuair go takeíocht a dá chéile. Tá teachtarachtaí teachtarteach agus tá brónar nach féidir chun mu rá teachtarachtaí thugad I duna chomóradh as bhfuair scéala inseacht. Gur míle maithagaí sé as a bheith linn agus gur míle as an lucht éisteachta atá chuirteach teachtarachtaí a go targa buchaí agus bei sé seo go amach chun mu legan dó seo amach ar an siomh, bei sé ar fáil ar an siomh an dhé seo. Buchas speisialta le Louise ní rávéid ar rin an agrúchan ar fad an choláci agus an chuidéile go ar an aireachta setá Har bheith takeúlagus ar fad I gobar Somála fi a láthir na huire, cosú lei go déile an dalmór slán agaí agus gur míle maithagaí.